baya song jotono no dibor kaham hingke angkai tabok diboni mamui songna nai tongo mangso katakoti da. Teman jani bubuk jana mojongo hone bubuk kejar mani hingangke tini bubuk himi no songsi nai bahan keri tini ke bubuk da. Marke foto gue tongo ke ang tabo ke saring theke block hai tongo iko nai di ani to gula tor kha ke ang tabo wapra nawe kisa yango ani tono kongkulo ko phare degrana iko pon khai sobui pai ke saring ni hingke ang tabo yango iko opo hingke moso koto jaru moso no bong maya thajin yong mani mar iko ani mui ma singbu phang hingke ango jaga wa agi kang lakai meni tui thangbai ke ta hingke opo khumsak bu phang o khumsak kalar naitok geda na guys nahla naitok mani rabai ke tai bisi tono lianga tane kibiri sinai hingke ang tabo khe uko yango thangai tongo da kisa kam nango lephang tana hanai lephango rok janani hinai sari go mukiting kri hingke ba tobo khasi no pokiri nala tal tal ta ekdom thongmani mar kan dhugo tal. Hello guys anggo jaga tini sosa kai ri pai kha gai oro sosa kai rekha ulama jawon hingke abke thali bukbulai kholi pai kha tabung no ano ko soisa ro suka sobai ekdom pokto ang tabo kaise jaga thangan do norong no phuno gano tini obo ta hogui ro phuro bolong suka han hogui ro manta obje ani tha ermani naiki ang phunong nai nyorong na tabuk iko thamo phurayo bo chale chaya ko ang hogui ri pe kan ga bulama kinat bule buino gu ga ha phobui ri de manta al mar khe er suka pe plasi tong se khuchi khurja gya ulta chuk saisi phasi hungka ba khurna se nanglia bo dikhe khurka hangan se kogosi thangnai bahan betha bahan bo gota chongna se nangye ursai pheke bono iko obo hangka thakti waksa jangka thakti hinta ko koloi rongka thakti waksa no obo bo erkhana semono phobi mane ang obo bo haino hingke o jaga bo haino tongo ang phui ko kacha khang to abo tini phunyai ang abai janani bagi haipeno oro phobi ro ganata iko bini bothai rok bo tongo o bothanyo rakanga phobi ne o jaga ha subuk bula bini bothai rok to thamu phurai iko ba ang hamjak suku ang makiting kai ma sakang ka thainya nai yuko ang hongna hani famous na hala tha gonga ta gonga obo kolong mang khana ang waisa phuyi khita ro yang ni boro rok chaya hani ang bo khita raka ang bo chalia khita ra male ko ro se thangi tongsu nadi anok tola kheto oke anok do angkai yang ko hangkai kheto ko ka buyang tilai uta lama iya borok ka dukan ta ko oke school mato ko jaga yo school mato no mai rok nak lai uta ro mai mangsi ro aro tabung mai nak lai tong layo oke chinche kap phaljak bufur jana phaino apka pukhiri koroma ban kwai khojagna ang kwai ra sa jege chafuru sa khurasa yang sa khacha apon tong to nai girana kho kobul gi jato kirijang mani ani pon yang ka phas phaye o tuyo kirija ko parang nani por tuyo ka mar khai kirija ko pon rok ang ka sopre mas phas phale bo ang agi ko jaga na muya phayo sini ro ko jaga wa bariwa khau abo jamba kana bekhnai kok mani sariliani tongnai fu jadi besarok kha bena kamalang bakha o yang da khairin da hinding ayang phan talang sinai bono satung manja kha manja haipen tina sa satung rutung ya
नायदिं दलक आनि खोसै गायसा आनि सितारा सोखा इहा जागाव तामजन बथ्राय थाइरेका साइमालिया एकदम तिनि फुंगो ब्रास खाइपुरु थै फाइचका दुखुमान खाताय कानाला गायसा आनि बुआ ब्रास खाइफान संलिया आरंखा दाबो खे थांसोनाय आं